Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Удмуртиын куашкан калэ вуэм коркаос интые выльёссэ лэсьтэмъёсаз шараям тырмымтэосты тупатытэк программа быдэстымтэен лыдъяськоз. Со сярысь Кун Кенешлэн азьвыл чакламтэ сессияз Удмуртиын ужъюгдур сярысь докладаз ивортӥз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Тырмымтэос пусъемын Пичи Пурга ёросын, Ижкарын, вераз улослэн кивалтӥсез. Общественникъёс сюрс котыр янгышъёсты шедьтӥзы. Ваньмыз ик тырмымтэос тупатэмын луыны кулэ 2018-тӥ арлэн шорозяз, вераз Бречалов. Нош оглом Элькун тӧролэн ивортонэз сярысь верано ке, со пӧртэм пумо юанъёслы сӥземын вал. Валтӥсьёсыз — бюджетэз шыръян, сюресъёсты выльдон, предприятиосты азинлыко ужатон. Пусъёмы на, элькун кивалтӥсьлэн посланиез чакламын элькунлэн Конституциеныз. Элькунын югдур сярысь докладзэ Александр Бречалов кутскиз буре ваён бордысен. Чапак туннэ 66 арес тырмысал Удмуртилэн нырысетӥ азьмуртэзлы Александр Волковлы. 2017-тӥ арын со улонысь кошкиз. Огъя ар шаермы понна нимысьтыз пусйымон вал. 10-тӥ куарусёнэ шаерамы улӥсьёс Кун Кенешлэсь выль ӧтчамзэ но улослэсь вылӥ кивалтӥсьсэ быръизы. Выль кивалтэт нырысетӥ интые пуктӥз бюджет коньдонэз шыръян но ваньбур поттонэз йылэтон ужпумъёсты. Экономика мед развиваться кариськоз, мед ваньмыз направлениос, кудъёсыз вань асьме элькунын, со и промышленность но, сельское хозяйство но, мед будэтоз ещё объёмъёссэ, чтобы бюджетный поступлениос элькунэ ещё большегес мед луозы. Государственное имущество, кудӥз вань асьме элькунамы, тоже должен использоваться кариськыны, наверно, эффективно, большегес мед со кудӥз пайда потоз. Та дыре шаерамы 300-лэсь ятыр кун но муниципал предприятиос лыдъясько. Соос пӧлысь одӥгез гинэ, чорыг вордонъя Пихтовка гурт возёс, туннэ табыш поттыса ужа. Мукетъёсыз, луонлыкъёссы вань ке но, соосты уже кутыны уг быгато, ыштонъёсты адӟо. Та предприятиосты выль сямен ужатон — бюджетэз тырмытон одӥгез амал, шуиз тӧро. Нош 2018-тӥ арез со сюресъёслэн аренызы ялӥз. Та ар ӵоже 3 миллиард манет кыскемын луоз Ижкар но со котырысь сюресъёсты тупатъяны-лэсьтыны. Нимысьтыз саклык висъяськоз гурт сюресъёслы. Сӥзьыл тулыс нокыӵе техникаен но пырыны уг луы со деревняосы, со деревняосты одӥг арскын лэсьтыны, ӟуч сямен вераса, проезжий лэсьтыны малпало сое. Быдэстом шуса верамын. Озьы ик ужъёс, ужпум лэсьтӥськоз по, кызьы шуиське, федеральная программа сельские, устойчивое развитие сельских поселений вань, кытын озьы ик сюресъёс лэсьтӥськозы. Ужпумъёс пусъемын, соосты быдэстыны луоз калык но тӧрлык валче ужамен гинэ. Та Элькун тӧролэн докладаз чузъяськем одӥгез валтӥсез малпан. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Толшорысен уждунзы будоз бюджет удысын тыршись но Путинлэн указаз сюрымтэ ӧнерчиослэн, ивортӥз Александр Бречалов. Будэтэм уждун басьтозы уже интыянъя центръёсысь но МФЦ-осысь ӧнерчиос, Минсельхозын, Минлесхозын ужасьёс, тылпу кысӥсьёс, спасательёс, дышетон ужъюртъёсысь педагог луисьтэм ӧнерчиос но мукетъёсыз. Уждунэз толшоре 4 процентлы йылэтыны чакламын. 27-тӥ толсурозь квартираосазы берытскозы Ижкарысь шуэрес учыр луэм юртысь нырысетӥ, кыкетӥ но куинетӥ подъездъёсын улӥсьёс. Элькун кивалтӥсьёслэн верамзыя, ужъёс азьвыл тупатэм радлыкъя мыно, ваньмыз лэсьтӥське адямиос Выль арез асьсэ улонниосазы мед пумиталозы. Спецстроысь лэсьтӥськисьёс та коркан куинь сменаен ужало. Со бӧрсьы эшшо экспертиза ортчытэмын луоз на. Туннэ югдурез уен-нуналэн чакласа возё маячокъёслы луыса. Соос юртэз возись конструкциосын юнматэмын. Вуоно толэзь шорын секциосты пушласянь юнматыны кутскозы. Ужъёсты йылпумъяны чакламын 15-тӥ тулыспалозь. Шырыт поликлиника ӵектос ужаны кутскиз Сарапулысь куинетӥ кар эмъяськонниын но. Татын эмъюрттэт 65 сюрс улӥсьёс басьто. Соос больницаын ортчем воштӥськонъёслы дунъет сётӥзы ни. Тодады вайтом, туэ Удмуртия пилот ӵектосэз улонэ пыӵатӥсь 23 улосъёс пӧлы пыриз. Проект ужа ини Ижысь кыкетӥ кар поликлиникаын но сизьыметӥ больницалэн нылпи эмъяськоннияз. Азьланяз шырыт поликлиника проектэз пыӵатыны чакламын Удмуртиысь 24 больницаосын. Ӵектослэсь люкетъёссэ шаерысь вань эмъяськонниосын. Туннэ нуналысен шуэрес учыръёсты алонъя но палэнтонъя Удмуртиысь огъя кун система вылӥ дасьлыко режимъя ужаны кутске. Герӟаськемын со Выль ар шулдыръяськонъёсын. Пуктэт кутэмын Элькун тӧроен. Режим Выль ар каникулъёс йылпумъяськытозь, 9-тӥ толшорозь ужалоз. Ватсалом на, пуктэтъя нимысьтыз радлыкъя ужаны кутско полицейскойёс, спасательёс, энергетикъёс но шуэрес учыръёс дыръя ӝог юрттэт сётыны быгатӥсь мукет службаос. Шаерын улӥсьёслы ГИБДД службаен кивалтӥсьёс улсын мошенникъёс жингырто. Ивортэ кунпуш ужъёсъя министерстволэн пресс-службаез. Мошенникъёс мобильной телефонэ жингыртыса кузьым сертификатъёсты ГИБДД-е вайыны куро. Абонент соглаш луэ ке, эшшо одӥг курон чузъяське: верам счётэ коньдон келяны. Пресс-службаын иворто: вал ни учыръёс, куке шаерын улӥсьёсмы оскизы та жингыртӥсьёслы но келязы коньдонзэс. Полициын пусъё: таӵе куронъёс МВД-ен герӟаськемын ӧвӧл, соин сак луыны кулэ. Нош ГИБДД-ысь зэмос инспекторъёс та нуналъёсы сюресъёс вылын чакласькыны куро. Дорамы, синоптикъёслэн чакланъёссыя, Скандинавиысь циклон вуэмын, соин трос лымыялоз. Нош лымы шобрет улын йӧ валек. ДТП-осы сюронтэм вылысь одно ик ӝоглыкез чаклано. Нимысьтыз курон ӧжыт стажен водительёслы. Соослы луонлык вань ке, таӵе куазен машина руль сьӧры пуксёно ӧвӧл. Ӵапак ӝыны ар стажъем водительлы луыса, арнянуналэ авария пусъемын Воткинск — Кельчино сюрес вылын. Вӧсь луэмын куать адями. ГИБДД-ын вазисько пыдын ветлӥсьёслы но. Таӵе куазен кышкытлыклэсь утьыны быгатозы дӥсь вылэ юнматэм яке вурӟем пиштӥсь арбериос. Нош куазь та арня вискын паймытоз, иворто гидрометцентрысь ӧнерчиос. Туннэ ортчем нуналъёсы сямен ик лымыялоз, нош термометръёс 10 градус котырын возьматозы, уйзэ 19 градусозь кезьытскоз. Нош арня шуре 2–5 градус котыр. Чылкак тулыс куазь покчиарняе. Термометръёс нольлэсь вылӥ пусэз 1–2 градус шуныт возьматозы. Арня пумын лымытэк но температура нормалэсь вылӥын. Выль арлы сӥзьыса эшъёсызлы концерт дасяз Надежда Уткина. Элькунысь Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын ортчиз солэн «Арлэн вакытъёсыз» нимо творческой ӝытэз. Эшлыко пумиськонын артистка быдэстӥз аслэсьтыз азьвыл аръёсы гожтэм но выль кырӟанъёссэ. А как вот по-русски любовь будет? А моя любовь как будет? Надежда Уткина быгатэ паймытыны учкисьёссэ. Солэн пумиськонъёсыз котьку интерактив амалэн ортчо. Залэ люкаськем калык ачиз пыриське кадь концерт кылдытонэ. Мон каждый раз лыктыкум солэн концертаз, вот весь сое мукет ласянь адӟисько. И али но мон озьы малпасько, что солэн али пӧрмоз нош мукет ласянь, что опять паймытоз шуыса. Со кызьы ай шуо, сыӵе адямиослэн марзы ай, кызьы ай визись, кызьы ай ошмеслэн кадь ведь, солэн уг быры со творческий быгатонлыкез. 2 час пала кыстӥськиз артисткаен пумиськон. Ӝыт ӵоже удмурт но ӟуч кылын сяна, кырӟанъёс чузъяськизы англи, француз кылъёсын. Тодмоссэ залысь калыкен ӵош быдэстылӥзы. Ты поверь, что здесь издалека многое теряется из виду. Творческой ӝыт со, куке тон синмысь синме учкиськод, ымысь ыме вераськиськод. Мыным сыӵе формат туж кельше, мыным со туж кулэ, мынам улонам со туж бадӟым инты басьтэ. Мар бен, пие, мар пичие, мар тонэн луиз, маетӥз. Та пумиськон тунсыко эшшо мукет ласянь но. Концерт кутскемлэсь азьло калык музейысь экспонатъёсын тодматскиз. Надежда Уткиналы учкисьёсыныз музейын пумиськонэз радъяны вазиськиз ужъюртлэн кивалтӥсез Александр Волков. Таӵе амалэз татын ужазы нырысьсэ кутӥзы. Но музейын искусство но культура удысысь тодмо адямиосын пумиськонъёсты азьланяз но радъяны малпало. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош егитъёс вуоно арын ортчоно ужъёс сярысь малпасько ни. Толшоре азьвыл сямен ик егитъёслы сӥзем «Вамыш» лагерь смена радъямын луоз. Со бадӟым классын дышетскисьёсты но студентъёсты люка. Котькуд ар пинал азьветлӥсьёслы пӧртэм удысъёсысь ӧнерчиос тодон-валан сёто. Валтӥсез ужпум — «Шунды» огазеяськонлы выль азьветлӥсьёсты дасян, быгатӥсь удмурт пиналъёсты мерлыко уже кыскон. «Вамыш» смена кутске Выль ар шулдыръяськонъёс бере ик, 2-тӥ толшоре. Егитъёсын чакламын пӧртэм ӧръёсъя кенешон-вераськонъёс. Психолог азьветлӥсь луон понна амалъёсын, азьпала быръёно сюресъёсын тодматоз, кивалтӥсьёс мерлыко уж сярысь вералозы, тодон-валан сётозы. Пумиськонъёслы йылпумъян лэсьтозы, выль ӵектосъёслы проектъёс дасяса. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нуналлэн валтӥсь иворъёсыныз тодматом котьку сямен ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.